Lakha 13 Langhin constituency keparlopon Samelangso ITDP Development Block angkang Dhentaghat Plongkro arong along sorkar pen kedukdet keboidet arat aphan kepanong pipon PMAY-G ahemso kekimpi arpu ke-en abangphu Ronjon Singh Teron humpho ahemso nonpu anta kekimpi patangpipedet pu alam keklang. Samelangso ITDP Development Block keparlopon penang an adim along kedamtang ahut ta aphong aphong keduk kelak arat atum aphan kepanong pipon PMAY-G ahemso kekim kepatangpipedet alam nangklanglo. Lasonsi non 2022 pen 2023 dihin abaha aningkan apharman Dhentaghat Plongkro arong amekar Bijoy Teron, Jangmet Terangpi, Mira Ingtipi lapen Tara Kro atum aphan nangkepale PMAY-G ahemso kekimpi arpu ke-en abangphu Ronjon Singh Teron abang kekim patangpipedet anparta keklempi pamemedet pu alam nangklang thulilo. Tangte Ronjon Singh Teron ahin pen bangso PMAY-G ahemso humpho kekimpi patangtedet pu alam aputhak Samelangso ITDP Development Block BDO Junali Nath, Langhin VDC Chairman Birsing Timung anparta Gram Sevak atum chinilo aphi ta kopi apotsi Ronjon Singh Teron aphan langdinglo ma? Bijoy Teron. Lapente neli rong amen ke Plongkro arong. Oh, contractor amen ke Ronjon Singh Teron. Oh. Second installment tangka abang ke neli along withdraw form vanlo. Withdraw form vansi neli withdraw form along signature pidunlo. Laso withdraw form alanglitum ponlo. Neli along ke anke ita nangpaklolo, cement nangpaklolo. Jitu linter kethok aphan pusi, linter kethok aphan pusi neli hala ekta bag bikoklo. Jitu anke rod nangthonthedet, coil nangthonthedetlo. Amatsi neli laso a-cement kepangtang nangkoklo. Alangliphan aron ateng pen ingsai haihelo ma? Ma tangte alanglitum ta bangso along kacherapdun dokok ma pu cheroktok arat atum chethandun sai anpinlo. Lasi ajat pen sitame la humpho ahemso kekimpi kepatangte dolang an sitame prapjin pen kekim kepatangponji aphan humpho ahem ahemphu atum ahin pen Ronjon Singh Teron aphan lapen Samelangso ITDP Development Block aphan pachinipon. Nangli rong ke? Plongkro rong. Labangso hem ke nangli hem asor pen ma, mate nangli men pen? Neli hem asor amen. Nangli hem asor amen ke koson? Jangmet Terangpi. Labangso contract keklem abangphu amen ke nangli chini ma? Nang chini. Ronjon Teron. Chinidetlo neli ta, ta mane rong isi ke isi he contractor ke, sitame second installment ta ulai ke ulai-etlo. Ta chepatangtedetlo, neli ta chinidetlo. Contractor amen ke? Contractor amen ke lake Ronjon. Kul ke kopi? Ronjon Teron. Ta nangli ahin pen laso ahem patang serai aphan kopisi choningri ingtung sorkar aphan? Ke Tara Kro pu. Laso ahem kelong ke la nangli men? Neli menlo. Neli men. Nangli rong amen ke? Neli rong amen ke Plongkro rong. Ke laso ahem a-contractor amen chini ma nangli? Ronjon hai Teron. Ronjon Teron. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.